lo vas a disfrutar, no lo cambies de estación. Hay buena programación, reporteros, periodistas, la mejor información. DJ muy alegre, de música la mejor, regalos y sorpresas, conquistando la región. Desde Bagua a Amazonas, para todo el Perú, es la única señal en internet y en tu dial. Homenaje a los oyentes de la radio LD, Luis Delgado y familia te agradecen sin cesar. Homenaje a los oyentes de la radio LD, Luis Delgado y familia siempre te acompañará. Únete a nosotros, libera tu cuerpo, baila conmigo. Soy el Estéreo, te pongo a vacilar. Sintoniza la radio, lo vas a disfrutar, no lo cambies